Mis amados y mis amadas, la palabra de hoy es para traerte fe, esperanza y confianza de que Dios tiene el control de todas las cosas. Los pelos de tu cabeza están contados. Y si a Dios le importa el número de pelos que hay en tu cabeza, a Dios le importa toda tu vida. Aún la persona que no tiene un pelo, Dios le tiene la cuenta de todos sus pelos que se cayeron. Todos tus pelos están contados, lo que tiene en tu cabeza y lo que se han caído al suelo y lo que están en el cepillo. Así que confía en Dios. Mateo 10, verso del 29 al 31. No se venden dos pajarillos por un cuarto. Con todo, ni uno de ellos cae a tierra sin vuestro Padre. Pues aún vuestros cabellos están todos contados. Así que no temáis, más valéis vosotros que muchos pajarillos. Mis amados, mis amadas, los pajarillos que vemos en los aires, cuando uno cae, Dios sabe cuál fue, a la hora y el momento preciso. Nuestro Padre Celestial está muy pendiente de ti, de mí, de todos. Porque se ha tomado Él el detalle de contar los pelos de nuestra cabeza. Los cabellos que están en nuestra cabeza. Él sabe cuánto tú tienes, cuánto te quedan, cuánto cayeron al suelo y cuánto quedan en el cepillo. Y si Dios le importa tu pelo, le importa tu vida completa. No temas, no desmayes. Dios está contigo y tú eres más importante que cualquier pajarito que vuele en el aire. No te olvides la promesa que está en Proverbios 3, los versos del 5 al 6. Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en todos tus caminos y Él enderezará tus veredas. Reconocer a Dios es hablar con Dios desde que abrimos los ojos en la mañana. Señor, te encomiendo mi día. Hoy camino en tu presencia. Hoy, Señor, dependo de ti para que me dé fortaleza para seguir, para sobrellevar la vida que estoy viviendo. Oh, confío, Señor, que tú eres mi sanador, mi proveedor, mi ayudador. Gracias, Señor, que te importan los cabellos de mi cabeza y que te importa toda mi vida. En ti confío, Señor, en ti está toda mi confianza, toda mi esperanza. Gracias, Señor, por cuidarme, por amarme, por defenderme, por sanarme, por acompañarme en todos mis caminos. Reconozco, Señor, que tú eres mi ayudador y que puedo poner toda mi confianza en ti, solamente en ti. En tu nombre, Jesús, oramos. Amén. Confía que si Dios sacó tiempo para contar los cabellos que hay en tu cabeza, toda tu vida está en sus manos, completamente. Confía en el nombre de Jesús. Amén. Feliz tarde. Los amo a todos en el nombre de Jesús. Amén.